Ydw i, penderfynais i faethu am lawer o resymau, ond y brif reswm oedd oherwydd pan oeddwn i'n iau, roedd fy ffrind gorau'n derbyn gofal maeth. Bydde hi bob amser yn dod i'n tŷ ni, ond un diwrnod es i wrthi hi i ofyn oedd hi am dod allan i chwarae, a dywedodd ei rhieni maeth ei bod hi wedi gadael. Welis i mohono hi byth eto. Mae'r atgof yna wedi aros gyda fi ers hynny. Erbyn i fy mhlant fy hun ddechrau'r ysgol, roeddwn nhw'n teimlo fy mod i'n barod. Es i ati wneud fy ngwaith ymchwil gyda'r awdurdod leol a llefydd eraill, ond roedd tîm faethu fe awdurdod leol ym Penybont yr Ogwr ar frig y restr i mi. Maen nhw mor gefnogol. Does dim ddwywaith amdani. Cymuned ydyn ni ac rydyn ni'n rhan o grŵp mawr a chefnogi o rieni maeth. Am y 2 blynedd gyntaf, fe wnes i faethu babanod, nes fod fy mab ychydig yn hŷn. Do'n i ddim pam, ond roeddwn ni'n poeni am ofalu am plant hŷn. Nawr, byddwn ni'n argymell maethu plant hŷn i bawb. Rwy wedi caru pob munud ohono fe. Dwi wedi dysgu does dim y fath beth am maethu traddodiadol. Mae gymaint o blant mewn gwahanol sefyllfeoedd a wahanol anghenion. Rhaid i chi cymryd yr amser i ddysgu am bob plentyn a dangos iddyn nhw fod rhywun eisiau gofal amdano nhw. Ar hyn o bryd, mae Jenny yn byw gyda fi. Mae hi wedi bod yma ychydig dros flwyddyn. Mae hi'n 2 ar 15 oed. Cyn hynny, roedd hi'n byw gyda'i mam gi am 10 mlynedd. Yn anffodus, bu farw fam gi pan oedd Jen yn 15 oed. Roedd yn amser traumatig iawn i Jen, a symudodd hi i fyw gyda fi ar unwaith. Rydyn ni wedi magu perthynas hyfryd. Rwy'n ei helpu hi i wireddu breuddwyd i ddod yn feddyg. Mae hi'n astudio i fynd i'r brifysgol ac mae'n dysgu gyrru. Mae'n dweud ei bod hi'n hapus iawn yn byw gyda fi, a fydde hi ddim eisiau bod yn unman arall. Mae'r brodyr Ben ac Alex yn byw gyda fi hefyd. Maen nhw'n newydd gael eu paru gyda fi yn y tymor hir. Daethon nhw ata i gyntaf pan oedden nhw ond yn 2 a 4 oed. Roedd gymaint o ofn arnyn nhw ac roedden nhw'n ei chael hi'n anodd iawn i setlo. Roedd popeth rydyn ni'n ei gymeryd yn ganiatawol fel amser gwely, amser bath, hyd yn oed amser te yn frwydr ar y dechrau. Ond maen nhw'n wahanol fechgyn nawr yn llawn hwyl ac egni. Maen nhw wrth eu bodd a'u gwersi nofio a chwarae i'w clwb pêl-droed. Maen nhw'n fysynu hi o hyd ac yn gweud pethau newydd bob dydd. Rwy wrth fy modd yn maethu, allai i ddim gweld fy hun yn wneud unrhyw beth arall mewn gwirionedd. Des i at feithu yn gwybod yn iawn beth yw ddisgwyl ac rwy wedi cael fy siomi ar yr ochr gorau. Mae'n werth chweil mewn gymaint o ffyrdd ac mae'n anodd curo'r teimlad yma.